Ko ngā ākonga o te kura tuarua o horo whenua, ka i te eke ki ngā taumata mā o te motu, nā runga i tana kaupapa ako e ki āna ko rangatahi ora. I nā e ko taua kaupapa rā kua tohua ki ngā whiringa whakamutunga mo tētahi tohu tike tike, a mo te tohu mā tauranga hiranga te pirimia, kei a ani oriwia ads ngā whakamārama. He tauira Māori e eke ana ki te taumata ike ike hei Māori. Koe ngā kupu kua titia ki te ngā kau o ngā tauira o rangatahi ora. Our students who get an understanding of who they are and where they've come from and where they're going, that their academic results have, have risen spectacularly. E ke ngā tauira o te kāreti o horo whenua ki ngā tihi teitei o ngā momo a maha. A, nā rangatahi ora, e i e ke ai rātau ki ngā taumata a motu. Hei tā te tumua ki tā Grant Congdon, nā te kaupapa i piki ai ngā hua mā tauranga a ngā tauira katoa. For me, it's just a whānau inside of college. When I came in in Year 9, I was one of the shyest kids at school and Rang Teora's helped me become who I am today. Ko te kāriti tētahi o ngā kura te mā whā i whiria ake i ngā kura tahi rau te o te motu. Hei whiringa o runga e whā ki te tohu excellency and engaging. Ko ia te kura motu hake o ngā kura o te whanganui ātara kua whiria mo te taumata whakamutunga. E warunga tau kua pahuri e timata he mea iti, he whānau iti. Uh, and tau, tau, i piki te ngā namo te whānau, no reira, oh, he tino kaha mātou anoi nei. It's a sense of not feeling like somebody in a foreign environment. It's feeling like they can be who they are, naturally who they are, in an environment where it's valued and supported. Ka tai atu ngā kaiwhakawa e toru me ngā māngai o te aoakoranga ki te Kura mo te Rangi Kotahi hei te rā mārama a ka whakapua ki ngā hua hei te mutunga o te marama o Piripi. Ani-Oriwia Te Kaia.